Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 arta plengdet aphi ta Lumbajong ahavar ke pini arni anta kejun alang avarsai avepinlang. Kedamtang 1951 aningkan Vosik achiklo niphai 23 arni United Mikir Hills and North Cachar Hills District Council sengdet pen non pining ningkan 2022 aningkan angbong anke Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 arta choktanglo. Bonta nong 18 Lumbajong ahavar ke nonputa kangthirjir kejun alang avarsai kavedet ajok rat atum nonputa kesung thektik pensi kachingtang nangbomlang ajok ningduksi chetherak kachijinso dokoklo lapen kedamtang Mikir Hills District kechengsi a CEM lapen United Mikir Hills and North Cachar Hills District a MLA Karlitang Khorsing Terang mate Khorsing member akai ahutsi Lumbajong Langso Disama Nongtu ahavar rat atum aphan kipitekangchot ihum RCC ring well alangsi nonpu pini arni anta sai jokje jun nangbomlang pusi rat alamthe nangchepaklangdun. Lasi election aphrang prapjin pen kangthirjir lapen kachethingklong kejun alang avarsai RCC ring well nangpiserak nangpo. Jongsi nangpi thektheveklo pulote MAC election apor ahut ke rong asor kilu kelongdet rat aphan vote kachepadok-i alam chakchot ke chedondunver thekthedet pu puta rat aning kipung lapen ningduk alamthe pherangke angno nangchepaklangdun. Nelitum lang kejunji aphan lasi kangdoi pur kachethon. La sorkar atum nangkepipe ongsi. Sorkar atum nangkepipe ongsi, nelitum upai ave ongsi jo pur akaba akevak si kachethon. Non nanglitum ta thek-iklonglo. Ta kopilo ma kipu ke chu, kedamtang ahut ladak Dikoi Terang arong along kevang ahut ke kopilo kipu ke, Disama area aphan, o pu kalilang. Disama area aphan hum 100 aring ke nangpipo pu. Bidya Sing Engleng aphan pahaidetlo pulote, laso Disama area aphan ke hum 100 aring nangpipo pu, nonpu ta laso aring theklonglelang. Nonke isi alam pudam pulote nonke, election ta nangkele thulo. Ke ningkan pho ta keplenglo. Anta nonpu ta nelitum laso area aphan ring ihum. Ring ihum ta nelitum theklonglelang. Hum 100 aring matulo nangpipo kala. Ma mo, thi-et aphi ma nangpilo ho. Wa long imane pu ing-i, keso kangsam ang-et chibukrok neng nelitum jok unpo. Anta non ason long ma pu thangta leve. Non ati by election amang ke nelitum la Lumbajong aso ma local mate dak amahang kethek aphan abang, pipe pulote, ticket pipe pulote nelitum la Nihang Nilip Hamren pen kevang atum aphan ke ladak ticket kipi ke nelitum la Lumbajong arat atum ke nelitum election pidun thema vote jok un thekthe. Non mati ta hona ne Mahamaya Moni ladak nangthurpon nangdo ke dak nangdopon ke ladak rong along atok ano along akesung akeboi abang nangchinine, la Diphu along si ekdom pamat varet, pamat varet. Kopilo ale kente. Ante nelitum rong atok ano atum kedo ke nelitum election kejokdun ke kopilo ale kelong ke nelitum ke.